kom jami ma bino i district nyo kony ma kiromo miyo i lwak, restocking tye dok kadi bed ni nywena mo obedo tye i lok me coci dong nen calo kitye ka yubone. Poto cwiny pa dano mapol tye ni nen calo kiromo temo mogo lot me acel aryo ci citayile lokke ngo ma wun wubitimo pien record tye clear pol programs i ada ma bino i Northern Uganda ni inongo ni kicako ma miti ci cito lokke dwogo keco ci wun macalo MP me wange ngo ma wun wubitimo mi nyo macalo in ngo ma wun wubitimo wek kinen ni gin ni kite ladit lobo ocikke keni oketo cikkene i tic nakanaka tum. Apwoyo lok me restocking mito an pol kare awaco i kacokkena weng ni cing acel pe yabo dero. Ka Mito ka ribbe. ngat odongo dongo doro oyabo. Cing acel pe yabo. Mito cing aryo nyo mito Mito tic ki lutela me local government pien ni pol kare jami ma wan wawaco ki moko nyo ma eme ka wayengo ki malo kuca bino i district kany ka en aye tye accounting officer ci district councilor ma mega ma gitye acito i district ki gin ticgi me neno ni jami mo obino nongo oo wa ite dero i sub county i parish i villages mapat pat an ca okene gwok nongo bene ape kany. Ento ka wacung kacel, ka waribo cingwa ki lutela ma meo me i te dero, atamo ni jami-ni bitimme. Ki malo kuca bene, through budgeting program nyo gin ma leb munu waco ni appropriation ma timme i parliament, ka gap mo tye i lok ka cene, wabiketo pressure me neno ni kadi dong den adena. Kiden cene wek gin owoti, pien ni pol kara ginongo ni cene nongo pe tye muromo. Ci aniang kany alworo ni tye iye, ento leb munu waco ni we shall cross the bridge when we reach there. Now, Leb munu bene waco ni atimo bed ki gen, ento kare ka manyen ocakke. ento ka ineno lok kom jami pa Acholi, Most of the MPs pe gimaro building consensus iye wa kadi wan MPs acwele kekenwa ci nongo push ene ni romo bedo romo wot anyim nining? Wan macalo member me Acholi Parliamentary Group atamo ni cabit ma bino wabiyero lutela ma meno. Waniang maber ni i tela me Acholi Parliamentary Group macon Jo mukene ma kiloko kono okelo okelogi kono angagi yam con nongo they were driven by cause gin mo onongo tye ma weko gubedo ka tutwalle i kare me lweny lweny kugiko ko kuc kudugi gin nongo weko joni ginen ni gin tek keno kobedo lweny pe Dano dok ocako lwenyo. Eh kobedo lweny pe. Gin acel ma wan dong oneno ma dong bedo calo oyeyo ni ocakke Kyankwanzi wan obedo ki ladit minista Hillary Onek waloko i kinwa. Gin acel ma wan watye ka ye en aye ni palamen wa ni ka diki kibipo myero kinge ni palamen ma kingeyo pi lweny i kom can. So lok man me roco paco gurup mogo mapat pat Pien ni poverty me Acholi kiwaco ni dong nen calo dong tye i competition ni Karamoja keken. Eno ni gin marac wan wabitemo yelle agenda wa pien ni ka ibedo ki agenda madwong naka kor ticci pe nen. Ci i kare ni wan dong pe romo wa waco ni wacito ka laro lok ki kony, kony dong peke. Wacito kono ka wacito i lum kit ma Mao gubino cito kono anga guloko ni. Kara ki Reagan gi lweny eno dong kadi ni imito pe dong iromo dwogo lweny. Wan dong gin na dong watye ka facing ma lwakwa dong tye ka dino lwakwa twatwal en aye can. Wamito cung wek lwak opo ni joni guyelle i lok me can. PRDP ma tye ka bino ni, NUSAF ma tye ka bino ni ki gum maber laminwa. Mego Beatrice Akori tye minister this time me Northern Uganda. Wabi cung, wabi loko me neno ni lok calo me PRDP cene ma kiketo ki donors ki gamente ni oo paco bot lwak. Ka ineno jo ma okato kwir kacel kedi tye pati mo iye orubbe tye NRM ki mukene. I kin factors ma neno maber jo mukene woro pati matek. ma pe rac-ci ento gicwalo woro pati wa i APG. Pati loyalty kit aye ineno keni wabi bot ki iye ni kede mito lega nyo kibitimo ni wek Acholi Parliamentary Groups kuribbe wek value gi bene gubed tye pien gin ma dong nen ni dong poko kin dano matek loyo lok kom pati tye ka neno maleng. Inongo ni MPs mukene ma pe bilwongo nyinggi gia ci waco bene ni twora gin giweko APGO. Eno nyuto ni in kare pe ready me cung pi kaka kadi kare marac. Ci lok kom party loyalty ma kikelo wa i APG, opposition tye ki mitigi, jo mukene tye ki mitigi. Eno ni kiromo tyekone ni Wan waye ni wan odonyo i gin ma kilwongo ni multi-party dispensation ma tye i pen cik me Uganda. Politics wang obedo tye ento kit ma an aye apwoyo ni latin myero inge komi eh myero bene inge kany ma in ia ki iye. Ka kitinowa mogo tye ka rweny mito lok, mito kubbe, mito bedo piny, mito counseling i lalem mono wa political counseling ci atamo ni eno ni wabityeko bedo piny i yo mupore. Ber ladit ka dong acito ka loro alora lapenya tye mudong acel ento apoko iye into sub section A and B. A aye gin weng loko i lok kom kam ma bedo i kam-mi. Iromo penyo wii ni jal dok loko lok akam kun kato pingo kam pud tye. Me namba acel, jo ma tye i border line aneno gitye ka cwalo koko kadi wa i kare me kwir ni lee gi ma kiketo i kam-mi tye ka to myero kikwanyo. Ki dong me namba aryo, kare ma luka obedo tye matek i orina ma wawoto wan ki Rwot Casimiro-gi dano okok kwe. Lutela me con-ni ma mukene bene pud okato kwir-ni pe tye mo ma otimo gin mo i floods ma dong obedo tek loyo i orina. Lakit gani wangeyo ni MP pe tye i dog tic pa MP ka ni kwanyo jami mogo me kony pien lwak obedo ka kok ni ogwalo woko i wigi kapet mitte Ma in ineno vidio ne bene pud tye i yamo ma nongo pii tye wa i kor tyen dano, dano pe buto i ot pien pe bute. Eni giromo konyo lwak nining? Pien lwak obedo wa i kam iye bene. I orina kuca dano obedo i kam, i cukul dano okam piny i nget cukul wa dictrict bene obedo ki ngec ento gin mo pe kitimo iye ma onen. Ego ni lapenya dong me agikki. Eno ni macalo lamemba me palament mito lok, lok matek i palament. Eno ni pe peko ki bota. I po i palament mukato miya macon an abedo i kin MP me Acholi muloko ma Ripot kadi obino i ranking an namba adek. Ka lem muno keken ma mwaka nyo tic ki cik wabitic kwede mito budgeting nongo myero budget bene kubed tye me konyo lakodi lwak enoni. An ayelle wabitemo ka ngayowa nongo ngayowa angaya ento ka lok keken i lok enoni lok me neno ni kiyenyo lim ki bot gamente nyo kideno den, lok me neno kelo matters of national importance for such urgent matters of national importance i attention ki seniority ma watye kwede, wat ma watye kwede ki speaker ma yam nongo obedo won kom ma i committee me League One Parliamentary Affairs Committee. Aneno peko mo pe me cito bot speaker wacci miya slot mo wek awac lokke nyo wakel motion nyo ki ministers ma pole wan pole ni weng wan obedo kwedgi i tene parliament eni lok ma waromo cwalo ticca me cwalo ne me kubo dwon lwak Ka dong ogal, representation ka ticca ogale, me neno ni ah, budgeting otimme kikete ticca me ogale. neno ni oversight obedo tye cene pe kikwalo ka cene kiketo Eh, lok keno tic ki luwote bene ribo cing kacel Kikete dong. ka dong gwok. Ka atimo meno nongo an atyeko dwogo Ni kodi. itimo maber ento Wun kiketo mukene galle dok wumedde ki kaco kene. kiketo galle ma lwak tye ka kok kite con ni gikonyi ki kapet keken gibuto iye iromo timo ngo dong? Wun media wukonyowa bene. Radio wangogi an bene dok agoyo duru ki palament. Ayelo pe. Ongoya ki palament bene acwalo wa kany okene woko. Oh, Ber ci apwoyo waneno matek. bot developmental partners mukene wabitemo at least myero kunen ni watye ka temone. En gin aromo cikke iye aye ni wabiyelle ni dwon ki peko eno ni owinye kanya myero owinye iye. Ticca eno. Apwoyo matek. Apwoyo. Apwoyo jalo ceni. Until next time ka Lubanga dok oye. Apwoyo. Apwoyo. Ber. Ladit Brian apwoyo.